4, que es el del carbón. ¿Vale? Vamos a carbón sobre el 5 o el 6. Y estará pasando corriente todo el rato que yo le doy. Cuando quiero parar, suelto y se... Y esto lo podemos hacer en el automático para que lo veáis. Lo haremos en el automático. sería El automático lo que nos permite es tener la herramienta cargada. La herramienta cargada, entonces como ya es automático, aquí le vamos a dar simplemente a la zona del 4 de potencia y ahora nada más acercar sin tocar ningún gatillo. Estaría pasando corriente todo el rato que le demos algo. Estoy haciendo.